My daughter. Baba, Baba. My daughter. Baba, Baba. You are welcome. Thank you, Baba. Yes, yes. Na the better place na you dey like this so. You are the right place, my daughter. Thank you, Baba. Where you dey before you comot for house, we see say you dey come. We no dey do wetin no go work. Hmm? I know the reason wetin make you dey here, but I wan make you use your mouth tell the gods, make the gods hear. Tell them. Thank you, Baba. My daughter. My husband, if you no carry me come here. Husband na carry carry. Wetin you dey carry? Dey carry women up and down. Eh? I just talk to her like this about woman go beat me. Emmanuel, are you telling me the truth? As I come go meeting yesterday, now I come see one of my friends. He come tell me say, "Get where you wan carry me go." I come begin give me this location. I say, "Come here now." I wan make you do something for me wey my husband no go beat me again. He no go beat you. He no dey beat me again. My daughter, relax, because the gods are wise. Thank you, Baba. Oh shit! Oh shit! Juju baby. Baba, Baba. Baby Juju. Baba, Baba. Activate. They never see anything. Yeah. Yeah. Activate, activation. My daughter. Baba, Baba. Yes, let me consult the oracle. Anything wey the oracle talk, na final. Our mumu no too much. Baba, Baba. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. You be. You say your husband dey beat you. Every day. Days, irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? Mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o. Okay. No, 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 no. You dey use it. Na blow. Na yesterday na be Agbeje August meeting. Yeah. As I come go the August meeting yesterday, na I go just dey tell one of my friend, I go tell say e get location wey e wan give me. Wey be say anything wey if I come just, if my oga come just dey even dey talk sef, e no go even bold touch me again. We not. You know wetin we go do? No, Baba. The thing, e dey simple. But wetin I dey see for inside this thing now? My daughter. Yes, Baba. Wetin I dey see for here so, eh? Photo. My daughter. Agboboyo ohumi on myself. Run o. Baff na baff, baff na baff. Chai! Whether na kettle or whether na bucket, baff na baff. Baba, Baba, My daughter, your problem is very simple. Baba, thank you. I want to be president for you. You know wetin go happen? Continue. I'll give you this precious stone. Thank you, Baba. If you reach house, if your husband dey quarrel, if he dey insult you, say he wan beat you, carry that stone, open your mouth, put am for mouth, you close your mouth. Thank you, Baba. Then do that thing for 1 month. Then come give me the result. Thank you, Baba. If your husband no love you pass the whole woman for the whole world, you will let me know. Apostle, we hear of this. Your husband no go dey go outside. Chai! My daughter, Sir. I'll give you this precious stone. Baba, Baba. If you use am, come give me reply. Baff na baff, baff na baff, baff na baff. Eh. Whether na kettle, whether na bucket, baff na baff. Eh. If you like, you tie wrapper, if you like, you tie towel, baff na baff. Eh. Hey, open your two hands. May God not Take this stone. Kill you. You see am? Take am, close your hand. Thank you, Baba. As you dey go home, Thank you, Baba. no talk to anybody. Wait, you hear wetin I tell you? I dey hear, Baba. Oya, go. Thank you, Baba. Baby Juju. You think say you dey wise? She don come for return. Yes o, My daughter. For years. Baba. They give me. I come to tell you thank you. Wetin be this? Wetin be this? Baba, before you give me that precious stone, my oga na so he call lawyer. Oh, mumu no too much. For me. Baba, this one I just say thank you for the Chai! My daughter, I no like money o. You Baba. Na God work I dey do. Baba, But put am for there. That precious stone. If I tell you what you don do for my life, Eh? my oga na so he come dey honour me like queen. Continue. Chai. My oga, if you see wetin dey do for bed. Ah, na so I call lawyer. You see, dey try for bed. Ah, no be small, monkey style, dog style, ah, all the old style. Mosquito style, wheelbarrow style. Pregnant. Because see my oga, you no dey go outside again o. Congratulations. Baba, na wetin You're a failure. Tell you say thank you. No be juju be that. Precious stone, work for me well well. Eh? Shebi you follow my instruction. Yes na. If you want breathe, you put am for your mouth. You close your mouth. Yes. You know wetin be that, my daughter? My daughter, my sister. Juju no dey anywhere. That stone, na ordinary stone, nothing dey am. Na ordinary stone, nothing dey am. The God are wise. You get it? Any woman If you don't get it, forget about it. Shut up your mouth for your husband, and dey get respect, peaceful home for where you for marry. If your husband talk too, you open your mouth, say you wan challenge your husband, the house no go dey peaceful. That's why I give you that stone. If you put that stone for your mouth, How many times would they tell you before you know that Nigeria is You no fit talk again. Yeah? This one now, dey tell you say every woman need to respect her husband. Man na man, woman na woman. So long as say na man na dey dey your top. 70 years old man. Respect your man. Oh, yeah? See, if you see say those two people, say the woman charm your husband. No woman charm man, no. Any woman wey dey respect her husband, na dey get peaceful home. Na so e be. Juju no dey anywhere. God is the superior. Na so e talk for Quran. Subhanallah. Ẹ máa gbọ́mọ ẹ, ọmọ ọmọ ẹ wá. Something must kill a man.